Ndizi TV. Obwa Mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwa television ya Ndizi TV amagoro bengiya ande onsi asoberete chingaki naende tokomerana ase emesa eye erio okwemanyia aria abere gagwateka korwa ase chinsinyo chionsi chi'orogongo rwa Gusii. Mbuya mono kegima na botambe rero ne rituko ria Jumamosi chingaki togokwanera amange Esesemo y'emesa y'amang'ana amayia namagega omogoso ase omoroberio bw'ekeumbu. Mbuya mono kegima ase baria bonsi bagendererete gotorigereria korwa ase ensemo y'emetandao ya YouTube, Ndizi TV News, naboigo Facebook, Ndizi TV News. Naboigo oria ogotorigereria goetera Star Times Channel 195, naboigo Go TV Channel 824. Mbuya mono kegima ase abwo bonsi bagendererete gotobwatisia na togendererete gokina ase enchera ere engiya kegima. Mbuya mono. Bono bono namange abere gagokorekana korwa emambia yarenge entambe egoika emogoroba ya bono. Abasaki baito nigo baenda chinsinyo echi chionsi na gokwarigereria amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Bono bono omorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta nigo amochirie baria babeire bagokwana amang'ana amange korende batari gokora emeremo. Nigo bono atebire buna Ee, mbaetwe ribaga mbakoretie emeremo ase enchera ere engiya. Chingaki echio omowaziri bw'oborendi bwaime omosike Fred Matiang'i nigo arenge ime y'ekaunti ya Kisii ase aboririe Abakenya kogenderera kobeka omorembe. Boigo ababwatani b'obomo bwa Kenya Kwanza nigo bagechigwe kegima nenkwana y'omorai bw'ense kobwatekana na keria bakagerete na nigo are komomochia omokonyi oye omosike William Ruto. Chingaki echio omoroberio bw'ekeumbu obotuko bwa rero nigo tore nomogoko komotwara omogeni oito Duke Mainga Echate Oyio okabeire omowaziri bwe chigosori naboigo amang'ana y'egekoro korwa ase ekaunti ya Kisii. Nere togochia gotwara ase emesa yaito obotuko bwa bono. Naboigo nigo akoboria ekerogo korwa ase constituency eria ya Bomachoge Borabu. Nere togotwara emagoroba ya bono. Nigo totagete tomotieme obotuko bwa rero erio atwerese aria abeire gagokora Ekero arenge omowaziri, naboigo ase ekerengo kiaye gi'ogochia koboria ekerogo kia korwa bomachoge buna omobunge bw'ensemo eyio. Bono bono togende are buna botambe sms ni enamba nere igoro abwo okorika gocha ase tore erio tonyare gosoma aiga embeo na komotiema kegima kiera nigo agoteba na ning'o oyio ogotiema echate emogoroba ya rero nigo totagete tomotieme Torore gose nanyare emeremo eyio akoboria, naboigo tomanye amange igoro y'obogima bwaye, ere buna omosae, siasa chi'abasae, na aria akorete ekero arenge omowaziri ase eserikari y'ecounty ya Kisii. Bono buna ayio nayande amange nase geke geke kere bosio. Mbuya mono kegima omwanchwa omorigereria oria ogonkonya gokoretera Amang'ana amayia ase enchera y'omonwa bw'ebiorokererio nigo akorokwa Joshua Auta, na inche nigo nkorokwa John Kebati. Amang'ana amayia nigo togoyachaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase omwegereri Dunstan Omari nigo amoboririe omorai bw'ekiama kia ODM naboigo omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya omosike Raila Odinga kogenderera komo gose komobeka omowaziri bw'oborendi bwaime omosike Fred Matiang'i Kogenderera kobeera ase ekerogo ekio chingaki arache koira oboraia obonene bw'ense ya Kenya, magega y'obochori obonene gochia goakwa chitariki kianda echi'omotienyi o gatano gatato omwaka oyo igo. Chingaki echi boigo nigo aboririe abagusii bonsi komosira omosike Raila Odinga. Oroboti oru ronyore ase enchera y'oboikeranu. Ntwabori korwa Nairobi abagusii abawakili, abawakili mia tano tokabori ng'a eserekari ntoreshwe gochi gocha neserekari y'omorais Raila Odinga, Inki giaito egetari giaito nkereki kero? Inki giaito intwe tokoegwa mogaso igoro tokerore? Raila Odinga nachete West Mugirango econstituency egochi gochora Omweshimiwa Steve Mogaka. Aria Nyamaya agateba ng'a Ngocha koirania are omowaziri Fred Okeng'o Matiang'i aksoe ase eserekari yaye. Abagusii tokoboria iga, igo totagete etangaswe hadharani ng'a. Ekerogo keria Matiang'i abwate kia obominista bwa Interior nekiaye. Barenge bagoteba netangasu ne Matiang'i ekerebe ekiaye. Ekerogo kia West Mugirango omo MP oro okorokwa Kemosi Mogaka ong'anyire ochiire Sugoi. Chisuguria kare gosibio Nere rero ogotomwa nere watchman abogori chiwilibaro gocha igaa. Twangire egento eki giogosibia chisuguri. Kemosi akwende. Kemosi aende nyumbani. Wacha nisikie Kemosi aende nyumbani. Kemosi aende nyumbani. Mbarenge abagoteba na Omweshimiwa Steve Mogaka. Minister wa Education alichapa kazi. Popote Matiang'i amekuwa amekuwa akichapa kazi. Kwa hivyo apaki hapo hapo Minister ya Interior achape kazi watu wakienda Omowaziri bw'oborendi bwa ime Omosike Fred Matiang'i nigo aboririe abagusii naboigo Abakenya bonsi kogenderera kobeka omorembe ekero togendererete kwearigania gochia ase obochori obonene obogokorekana chitariki kianda chi'omotienyi o gatano gatato. Nigo yakwana ayio ase ekanisa eyemo ya Kiogo ime ya Kitutu Chache North ime ye County ya Kisii. Boigo ase omochango oyio nigo aikerana oyokorokwana nere omosolicitor general Ken Ogeto, oyio boigo nere oteba buna ense ya Kenya nigo yariganirie kegima na nigo ekorokana obokurumi nabwo bwabeire bokoyeita ase chinsemo chinyinge. Buya mono kegima. Ase oroboti orwo rogendererete ngocha rore omwancho omorigereria, korokana nigo robwate ehitilafu enke igo, korende oyore ensemo ya kabere nagendererete kororigereria chingaki omowaziri bw'oborendi bwa ime omosike Fred Matiang'i aikerane ase ekanisa eyio eyemo ya Kiogo egotoka ase ensemo ya Kitutu Chache North ime y'ecounty ya Kisii omogaso orero. Mbuya mono kegima bono oroboti orwo nkogochera rore ase enchera engiya. Toire ase Hekalu ya Nyasae, gotogwekei twategerera abarandi baria Nyasae abekire ororo, babekeire okoboko, na abarisi baria bare ororo batoraa ng'aki tokogenda. Abarisi baria moraa nainwe nabarisi baito, mwatoraa buna tokogenda. Eki nakio egento ki'engencho. Egento kende gia kabere, I want to ask you my brothers and sisters, especially in Kisii County, tafadhali nawaomba, let us be peaceful people, let us campaign peacefully, and let us leave our people in peace. Elections are not war. You know, ile maneno ilifanyika hapa the other day, aibu ya ajabu. You know, you get very surprised. Gento tutochi kurwana stadium ari tochi kureta obosoku ense engima bono is talking about us atwacheti koruta chitear gas ase twabwate abageni ba ense engima bagakara aro abarandi baminto abarisi ba ekanisa na abarai bonsi I want to ask you my leaders let us pray for peace and ask all our leaders Intwe baria Abaadventista togosoma Ebibilia, ntomanyete ng'a Nyasae nere okorua obogambi, gose bono tari boigo? The Lord is the one who raises people and he brings others down. Just submit yourself to the Lord and be patient about it. The Lord's time is the, right, is the right time. And the, the Lord's timing is the right time. So be patient. Ukipata, ukibarikiwa upate, sawa. Usipopata, sawa. You are still one of us. But don't get to a point where we raise tension, temperatures hapa nyumbani, chiakwata na chingoma ne chikura tokobuna and so on. Ne chikura na abanto bagoaka chikura iga, twesibie tokogenda ekanisa tosabe Nyasaye, atworokererie tochore abarai baria togochora. Ekero twachorire, togenderere bosio as a country. Nkorere egento eke iga, omoerio oye, tosabere abarai baito bonsi pi bare in responsibility. Baria twachorete twakerete chikura ritang'ani bagochia. Chingaki echio Omosolicitor General Ken Ogeto oyio boigo nero nigo ateba buna ense ya Kenya nigo yairanire magiga ase eng'encho y'obokurumi obonge obwo bogenderete koyebwatia. Chingaki echio nigo aboririe abagusii bonsi komoakera ekuku omosike Raila Odinga naboigo komoakera chikura chingaki chirabe chigwakwa ase omotienyi ogocha. Egento gioka kegocha giatosareria nkeria ng'a ntore gocha twaba amo, twanche ebinto na ebisinini biatosarania, tiga tobe amo. Naende chikura echi chigocha gocha, banto baminto, yarorekanire ng'a ngokoira chikura, ntong'ainwa. Egento gesarete ense eye nobokurumi, obokurumi, na omonto bweka orakonye gosaria obokurumi obo, Raila Amolo, tari boigo? Tai Raila Amolo Odinga? Monto tabasa kobatebia ng'a ebinto bigocha gochakerwa nsaa. Ebinto bigochaka koraria nigo. Nataka kusema not only will you be there but Abagusi na Kisii is, is going to be part of the incoming government. So mngoje hiyo August mwende na tutakuwa na nyinyi. Na next time nikija na namleta baba huko pia. Ekero togenderete noroboti orwo oyokorigia ekerogo kia obogabana korwa ase ekaunti ya Kisii omosike Simba Arati goetera ase ekiama kia ODM nigo aboririe abobisa b'eserikali bakoragwa nomowaziri bw'eime omosike Freddy Matiang'i koira egetambokero na kobobwata abobisa baria babere bagokuruma chiabisi chi'eserikali. Nigo arenge koyakwana ayio boigo ase ekanisa eyio ya Kiogo ime ya Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii. Bwana Waziri, ukiwa hapa, mimi nataka nikuombe tafadhali, hii wizi wa mashamba haiko hapa Kisii peke yake, iko kila mahali, lakini hii ya Kisii imeanza karibuni na wizi umefanyika wingi. Bwana Solicitor General, wewe ukiwa wakili mkubwa na wakili wa serikali, ukipata hata kama ni mimi Simba nimeiba, shika mimi. Bwana Waziri, tuma askari washike mimi, wapeleke mimi jela. Hivyo tutaweza leta adabu mzuri ambayo iko katika Biblia. Igotigana noroboti oruo omorai bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Kenyatta nigo atogirie ababwatani ao ao baria babere bakobwatana na eserekari yaye ase okoenekia buna uchumi y'ense ya Kenya nigo yabere gegokina. Nigo arenge koyakwana ayio ase amagacho a KICC ime y'omochie o Nairobi chingaki chi'ogochengera emiaka emia eyemo ya ushirika. Nigo atebire buna eserekari yaye nigo egendererete kobwaterana nonde bwensi oria ore nekerengo ekiya erio koenekia buna nkogenderera ere bosio. Yangu ni kuwapa heko na hongera kongole kwa siku ya leo, kwa sababu vile nimesema, kwa ukweli ushirika umetoa Kenya mbali. Ushirika umewezesha Wakenya wengi kutoka kona mbalimbali mbali za taifa letu kushiriki kikamilifu na katikati ndani ya uchumi wa Kenya. Ilivyosemwa hapa, over 32% ya savings za taifa iko kwa mikononi mwenu. It is in your hands, in your hands as cooperators. And this truly is the way to transform societies. It is equitable growth, it is sustainable growth, it is positive growth. Tumejaribu tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba we have the necessary legal framework to facilitate cooperatives to grow. We all know shida mbalimbali ambazo tumepitia kwa sababu tumeunda cooperatives, viongozi wameenda wamekula pesa ya wananchi, kwingine tumefanya SACCOs, wengine wametoroka na pesa ya watu na mambo kama haya. Na tumeweza kubadilisha sheria tofauti tofauti kuhakikisha ya kwamba mambo haya hayawezekani, na ndio tuweze kuimarisha cooperative zetu katika taifa letu la Kenya. Ekero totigarete ase oroboti orwo omorai bwense nigo bono nere agenderere koba omochie baria bagenderete kobeka eriogi buna eserekari yaye tekoreti meremo menge anene mono ase entunde ya kabere ekero babwatanete nomorai bwa ekiama kia ODM omosike Raila Odinga ase keria kemanyekanete buna e handshake. Shukuru mimi vile mmeniunga mkono, vile tumesaidiana. Nimeshukuru hiyo miaka tumekuwa pamoja, na tutaendelea kusherekea hii siku pamoja, tukiendelea mbele, kwa sababu to build a nation you build on what you've taken, you take it forward. You don't talk about, because you're given responsibility to go forward. You're not given responsibility to go backwards. Kama wewe kila saa kazi yako ni kuangalia rear view mirror, huna chochote ambacho unaweza kuambia mtu ambapo pahali unataka kwenda. Kila saa ni kuangalia ule alifanya, ule alifanya, ule alifanya, ule alichukua bibi yangu, ule sijui alifanya nini, ule alifanya nini. Kama alichukua bibi yako, si utafute mwingine? Eh? Ama ni namna gani wenzangu? Tunataka kusonga mbele ama ni aje? Tunataka kusonga mbele. Omokonyi bw'omorai bw'ense Mosike William Ruto nigo arorekanire gotagokera eng'ana eyio y'omorai bw'ense abere gagokwana. Naboigo nigo atebirwe nomorai bw'ense anyare komwanchera banyare kominyokania ere na Raila Odinga na kwerigeria chikura. Ruto nigo ayakwana ayio ime y'ecounty ya Tharaka Nithi. Mi, leo tumesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si mnajua mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli. Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Kitendawili amewahi kusimama na Uhuru Kenyatta? Martha Karua amewahi kusimama na Uhuru Kenyatta? Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Sasa nimesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta leo anaongea mambo yangu. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali my friend, mimi siombi kura yako, mimi nakuomba tu kwa heshima, wewe niwache nipambane na huyu kitendawili, ama ni aje? Si ndio? Ama ni aje? Si ndio? Hata, hata ingawaje, ngojea wewe, weka hii nini yako chini. Hata ingawaje mimi nimepigia Uhuru Kenyatta mara tatu. Nilipigia Uhuru Kenyatta 2002, nikapigia yeye 2013, nikapigia yeye 2017 mara mbili, lakini mimi simuulizi ati anipigie kura. Mimi namuomba tu kwa heshima, awache nipambane na kitendawili, si ndio? Chingaki echo ababwatani gose bari bakomosira omokonyi bw'omorai bw'ense omosike William Ruto abo barasa obomo bwa Kenya Kwanza na barobwo nigo bagechigwa kegima na kobeka eriogi kobwatekana na chinkwana echo omorai bw'ense aba gakobwatoka buna nigo babere bakomomochia na nigo agenderere gokora emeremo. Rais wetu ukituambia tusiongee, utupe tu wakati kidogo ya kusema state capture ndio imezorotesha uchumi wa Kenya. Maneno ya maziwa ni watu moja. Hao watu peke yao hao wananunua maziwa bei kidogo, wanauza bei ya juu. Wao wenyewe ndio wenye fuliza ambayo inatuibia pesa kwa simu. We can account for what we did those 5 years. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nimeona unaongea huko KICC na hasira mingi. Nataka nikuambie hivi Mheshimiwa Rais, siku ile wewe ulichaguliwa na William Ruto na sisi tukiwa hapo tunakusaidia kutoka 2013 mpaka 2017. Ile kazi tulifanya, today we can look at the people of Kenya in the eye and count the projects and programs that we ran in each and every county for the 5 years that we were in office. Labda ameona wakati watu wanatoka wakija kumsikiza William Ruto, Uhuru anasikia hiyo kama ni kelele. Nataka kumwambia nimkumbushe 2002 wakati mzee Moi alimuleta mimi tukiwa na William Ruto tukamchukua tukasema wacha tujaribu tu. William Ruto alikuwa anazungumza vile anazungumza hata leo. Omorai bw'ekiama gia KANU omosike Gideon Moi nigo ababoria abakenya bonsi komwakera chikura omosike Raila Odinga. Gideon nigo arenge koyakwana ayio ime ye county ya Siaya ase atebire buna nonya orogongo rwa Rift Valley robwate omorwanereria bw'ekerogo kia oborai bw'ense omosike William Ruto nigo barabwo nabari bakobabwatisia baenekire na nigo barache komosira omosike Raila Odinga. Mimi ni chairman ya chama cha baba na mama. Na najua chama ya baba na mama ilizaa watoto. Moja yao ni ODM. Sasa chairman, baba ako hapa, lakini iko ile baba mwenyewe hako hapa. Sasa yale ambayo tungependa na tunataka kuhakikisha kwamba mzee wetu baba amepata kura 100 kwa 100. Na kupata kura 100 kwa 100 si ODM peke yake, si lazima kwa ODM na baba yao ile KANU, Wiper na zile zingine, si ndio? So ukienda nyumbani ukumbuke bora ako umbrella ya Azimio. Hiyo ndio hiyo, si ndio? Ndio. Ya pili, nimetoka hapa Nikueleze kutoka bonde la ufa, bonde la ufa, vita zetu ya kitaifa, unasikia? Oyo okorigia ekerogo kia obogabana korwa ase ekaunti ya Kakamega, Cleophas Malala, nigo arire eira y'ogochia koreta amaonchoreria amanene ime y'ekaunti eyio. Chingaki echio baboriri abamenyi b'ekaunti eyio korigereria abarai bararia barache koreta amaonchorerio na koreta gose na goonchoreria obogima ase ensemo eyio. Omosaki oito Vincent Onyancha okoriganirie oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Obomo bwa Kenya Kwanza. Ekero bagenderete ne chikampeni chiabo ase chinsemo ao ao, nigo ekiama kia ANC ama National Congress nabarobwo bagenderera goyakera ekoko ase obomo obwo ase ekaunti ya Kakamega ase baichaneire okobora kw'amache ase ensemo eyio. Wamama wanaamuka asubuhi wanaenda kuchota maji mara tano kwa siku. Mama anaamuka anaenda kuchotea mzee maji yake ya kuoga, mara ya pili maji ya mtoto kuoga, mara ya tatu kuchotea ng'ombe maji, mara ya nne maji ya kupika, mara ya tano maji yake yeye mwenyewe. Mama anateremuka akipanda mlima ya mtoni, ana mara tano kwa siku. Mheshimiwa Musalia, hao wamama wa Ikolomani hata jioni wazee wakiwaita washike kidogo, kiuno imechoka, hata hawana nguvu yoyote. Wamama wewe! Cleophas Malala oyio okorigia ekerogo ki'obogavana kagokwana korwa ase ensemo ya Ikolomani ase ekaunti ya Kakamega nigo atebire nachie gokora omochando bw'okobora kw'amache ase ensemo eyio aise gochorwa buna omogavana ase obochori obonene bore bosio. Wale wapinzani wangu wanasema ati wataletea watu maji ya mfereji, lakini walete na mimi niko na njia na nitaka kuwaelezea vile nitawaletea maji bila malipo. Nigo chingaki echi Malala aganirie abamenyi korwa ase ekaunti ya Kakamega gokora siasa ase enchera y'omorembe boigo kogania komobwatia ase obochori bore bosio. Sasa nyinyi watu wa Malinya, nyinyi mmesikia mimi nikitukana mtu kwenu? Si mimi nauza tu sera yangu? Si mimi naomba tu kura yangu? Sasa hii kura ya gavana, si mnisaidie tafadhali bwana, tafadhali bwana, mtanipatia? Hebu tuone kura ya Cleo Malala ama, ama, ama mnanienjoy? I call upon you, all of you who are voting, to vote rightly. Yeah, the challenges that we are receiving right now, especially with the food issue, the cost of fuel. Yeah, Kenya does not import its fuel from Ukraine or from Russia. It, it imports it from the Middle East, from Qatar, and from other and from Saudi Arabia. Yeah, so there is no excuse that uh, uh, that we should be suffering such uh, such high costs of living, except that we have a high national debt to pay. And who is responsible, responsible for that problem that we are suffering? And I'm calling upon you, uh, Nairobi residents and, uh, and, and Kenya in general, this time round, as we go to the ballot, to the ballot, uh, to the election in, in August. Ensemo y'abagaka korwa ase ekaunti ya Kiambu nigo berusananirie korwa ase ensemo ya baria bamotarerete omorai bw'ekiama kia UDA omosike William Ruto ase obomenyi bwa ime omochie o Nairobi na goteba buna abagaka baria bachiete ororo nigo babwate amang'ana abo oka boka abanyene nonde taiyo obatomete. Kuna kundi fulani la wazee sijui eh, ni walipewa ulimi gani wakasikia ni mzuri waende kwa deputy president huko Karen, lakini sio sio uongozi wa Kiambu ama wa Murang'a, ni wale tu walisikia, sijui sijui huyo mzee sijui ako na pesa ya kutosha ama ni nini, ni wale tu hawezi kosa kwa society, ni walienda huko, lakini sio sisi wasee tuliketi bari fulani tukatuma kundi fulani huko na hata watu tunawasihi sana wakienda huko wakichukua ile kitu watachukua, warudi kwetu, tuwe na safari moja tukienda tarehe 9 na ndio uchaguzi, tuchague mwenye ambaye tumeomba Mungu na ametuonyesha njia ni gani. Na sisi watoto wetu tutaanza kuongea nao, wanawake wale mabibi tuko nao, ndio tudumishe amani wakati huu baada ya mchaguano na baadaye akichaguana. That we have come up with a three-point declaration, Ithori declaration. Number one, we want to have a technical knockout That is our candidate for Azimio to give the other candidates a technical knockout 50 plus 1. And that is what wazee wa Kiama Kiama have resolved. Number two, we are resolving that we should have maximum number of votes for Governor Nyoro and we are requesting members of non-Kikuyu communities living in Kiambu to support Governor Nyoro. The third resolution is we also want Governor Nyoro to have a maximum number of members of county assembly so that it will be a smooth sailing when it comes to decision making in Kiambu County. Mbuya mono kegima omwancho omorigereria ekero ndoche chiaikire chidakika 21 igoro ye chinsa isato chi'amarogoba ya bono, goikera iga abwo nongokorera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu, ekiagera nigo tobwate omoroberi omonene iga abwo bosio omogeni oito oikire ime y'enyomba, nigo akorokwa Duke Mainga Echate. Nigo amanyekanete boigo, naboigo nigo arenge omowaziri omokoro ase eserekari eye y'ecounty ya Kisii ase ensemo ya chigosori naboigo namang'ana y'egekoro. Nigo akorwa ekorwa aria ase econstituency eria ya Bomachoge Borabu na nigo akoboria obobunge korwa ase ensemo eyio ase ecounty eyio gose ase Econstituency eyio ya Bomachoge Borabu nigo yachete magega ye constitution gose katiba y'omwaka bwe chilifu ibere na ikomi kobekwa nario yabete gekorosigwa ekoreng'ana nekiombe keria gi'echimbebe na obochori kia IEBC. Abari abaaki chikura nigo bare chilifu chilifu 49 na 53 noyomo, 49,081, inkoreng'ana Nomobaro gose omobaro oria bw'abaaki be chikura omwaka bwe chilifu 2052 ande ake bamentire gose bakeire kobwatekana nokorikigwa okoyia okwo kwabo gogokorekana bwango iga, abwo totaranyora chinamba echio. Nigo babwate chiward inye, magencho ward eyio egotebekana ebwate abaaki chikura chilifu 15 na emia eyemo na batano, naboigo Bokimonge ward ebwate abaaki chikura chilifu 15, chimia isano nemo na 15 na batato. Chingaki echio mbabwate bompaba borabu, eyio nere ebwate chilifu ikomi na chimia isano na ibere na 95 na isato. Echio nibono chiward inye chire ase constituency eyio ya Bomachoge Borabu. Nigo kwamomanyire, nigo are omoteria, naboigo omwanasiasa. Chingaki echimo narenge ekiama ekemo, akagenda ekiama kende. Ayio negati yarete gochia komoboria emegoroba ya bono oborai bw'abasae ime y'ecounty ya Kisii naki arigereretie siasa echi'orogongo rwa Gusii namang'ana ande amange. Bono bono nigo totaete totieme echate emegorogoba ya bono. Botambe nigo akobaboria nang'o oyio okomotiema, korende emegoroba ya bono ase emesa eye iga iga ase togocha twatereka botambe nigo totaete tomotieme torore gose naisaine koira ekerogo ekio ekia bomachoke borabu Ime y'ecounty eye ya Kisii buna nagotebia nomogeni oito Duke Mainga Echate. Emarogoba ya bono nere tobwate iga iga. Rika SMS yao omoborie riborio riri kwabeire gokobeka ase engaki entambe otanya komonyora. Isiko iga aria nomonyora tokomoboria.